Diseño de hogares sostenibles, ideas inspiradas en la naturaleza para patios laterales ecológicos. Diseñar un hogar sostenible implica mucho más que integrar electrodomésticos de bajo consumo y utilizar materiales ecológicos. Se trata de crear espacios armoniosos que respeten y reflejen el mundo natural. Una estrategia innovadora para lograr este equilibrio es la incorporación de patios laterales, que funcionan como extensiones ecológicas de las áreas habitables. Estos espacios verdes no solo mejoran la estética de una vivienda, sino que también contribuyen a un estilo de vida sostenible al promover la biodiversidad, mejorar la calidad del aire y proporcionar confort térmico. Un patio lateral bien diseñado puede transformar una casa común en un santuario verde. Al elegir plantas nativas y resistentes a la sequía, los propietarios pueden crear paisajes exuberantes que requieren un mínimo de agua y mantenimiento. Las plantas autóctonas están adaptadas al clima y suelo locales, reduciendo la necesidad de fertilizantes y pesticidas químicos, lo que favorece un ecosistema saludable. Además, la incorporación de jardines verticales o muros verdes en el diseño del patio maximiza la vegetación en espacios reducidos, proporcionando aislamiento y ayudando a regular la temperatura dentro del hogar. La conservación del agua es un aspecto crucial del diseño sostenible, y los patios laterales ofrecen oportunidades únicas para implementar soluciones eficientes de gestión del agua. Instalar sistemas de recolección de agua de lluvia, como barriles pluviales o pavimentos permeables, permite a los propietarios capturar y reutilizar el agua para el riego. Asimismo, considerar el seropaisajismo, una técnica de jardinería que reduce o elimina la necesidad de riego, puede optimizar aún más el uso del agua en el patio. Esta integración de técnicas de ahorro hídrico no solo disminuye la dependencia de los suministros municipales de agua, sino que también ayuda a prevenir la erosión y la escorrentía, contribuyendo a la salud de la cuenca hidrográfica local. Para maximizar los beneficios ambientales de los patios laterales, se pueden incluir elementos que apoyen la fauna local. Comederos para aves, refugios para murciélagos y plantas polinizadoras pueden atraer y sustentar diversas especies, creando un hábitat biodiverso vibrante. Esto no solo enriquece el valor ecológico de la propiedad, sino que también proporciona un control natural de plagas. Además, seleccionar materiales para pavimentación y elementos estructurales con bajo impacto ambiental, como materiales reciclados o de origen local, ayuda a reducir la huella de carbono del hogar.
Integrar fuentes de energía renovable en los patios laterales puede fortalecer aún más la sostenibilidad de la vivienda. Los paneles solares pueden colocarse estratégicamente en los techos o integrarse en pérgolas para suministrar energía limpia mientras brindan sombra. Pequeñas turbinas eólicas o luces de jardín solares pueden aportar funcionalidad y encanto sin depender de fuentes de energía no renovables. Estas características no solo reducen el consumo eléctrico, sino que también fomentan un modelo de autosuficiencia energética que beneficia tanto al medio ambiente como a la economía del hogar. Además, los patios laterales pueden mejorar la sinergia entre los espacios interiores y exteriores, reflejando una filosofía de diseño que difumina los límites entre el hogar y la naturaleza. Ventanas grandes, puertas corredizas de vidrio o puertas plegables pueden abrir la casa hacia el patio, permitiendo la entrada de luz natural y aire fresco. Este enfoque no solo mejora la ventilación y reduce la necesidad de iluminación artificial y climatización, sino que también promueve el bienestar de los ocupantes al integrar la naturaleza en la vida cotidiana. En conclusión, el diseño de hogares sostenibles a través de patios laterales ecológicos es un enfoque integral que beneficia tanto a las personas como al planeta. Al integrar de manera reflexiva elementos naturales, medidas de ahorro de agua, características amigables con la fauna y soluciones de energía renovable, los propietarios pueden crear espacios de vida hermosos, funcionales y ambientalmente responsables. Estos patios no solo aportan valor estético, sino que también ofrecen un camino hacia un estilo de vida sostenible que fortalece la conexión del hogar con el mundo natural, sirviendo como un modelo para las generaciones futuras.